Уе хорз, эфиры национ телеканал Ирыстон, студийы программӕ Ныхасы фӕдыл ӕрцыдта дыццӕг, дыццӕджы мӕй дыууӕ хатты нӕ иумӕйаг программӕ Ӕппӕтадӕмон змӕлд Иры стыр ныхасимӕ цӕуы эфирмӕ. Абон нӕ темӕ у ӕрдзы тыххӕй. Ӕрдз нӕ хӕдзар, нӕ дарӕг, чи йӕ хъуамӕ бахъахъхъӕна, афтӕ у нӕ программӕйы темӕ. Цалынмӕ нӕ уазджытӕм рахизонмӕ уын сӕ бацамонон, уӕдмӕ уын уӕ зӕрдыл дарын кӕнын, комкоммӕ эфирмӕ, мах та кусӕм комкоммӕ эфиры, уӕ бон кӕй у ӕрбадзурын ӕмӕ нӕ уазджытӕн раттын фарст. Нӕ номыр у 72 дыууын аст 86. Ныр та уал бацамонон нӕ уазджытӕ. Абон студийы Ӕлборты Иван бады нӕ уазджытӕн састӕуӕй, профессор, хӕххон металлургон институты экологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, стӕй змӕлдӕн, ӕппӕтадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхасы дӕр йӕ сӕрдары хӕдивӕг у. Иванӕй йӕ рахиз къухы рдӕм бады Цгъойты Таймураз, хӕххон металлургон институты ацы кафедрӕйы, экологийы кафедрӕйы архайы, доценты ном хӕссы. Ӕмӕ мӕнмӕ хӕстӕгдӕр Туаты Руслан, уый та Дзӕуджыхъӕуы Терканфалейы районы Иры Стыр Ныхасӕн цы хайад и, уый сӕрдар. Ӕмӕ абон нӕ темӕ, куыд ма загътам, ӕрдзимӕ баст. Фыццаджыдӕр Иван ӕмӕ Руслан кӕй стут Стыр Ныхасы, уымӕ гӕсгӕ мӕм ахӕм фарст ис сымахмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, Иванмӕ уал фыццаг. Арӕх афтӕ фӕдзурынц, ӕмӕ Стыр Ныхас бирӕ цӕуылдӕрты дзуры. Нӕ? Комкоммӕ экологимӕ йӕ бон у ӕвналын ви бынтон уыцы темӕ нӕу. Иры Стыр Ныхас хъуамӕ ӕгъдауыл куса, ӕхсӕнадыл, экологи та ныууадза экологтӕн, уыдон сӕхи куыст кӕндзысты. Афтӕ хъуамӕ ӕви нӕ? Иван, куыд дӕм кӕсы? Ды уый тыххӕй ӕмӕ ды эколог дӕр дӕ, Стыр Ныхасы уӕнг дӕр дӕ, сӕрдары хӕдивӕг. Махӕй куыд ӕмбарӕм не змӕлды, уый у афтӕ, ӕмӕ лӕг куы цӕра, уӕд мах стӕм ӕрдзы хъӕбысы. Ӕмӕ нӕ цард чи у, уый нывыл конд куы нӕ уа ӕмӕ ӕрдзимӕ баст куы нӕ уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕхӕдӕг дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бон архайын дӕр нӕ уыдзӕн, не гъдау хӕссын дӕр нӕ уыдзӕн, ӕмӕ царды мидӕг бирӕ зылын митӕ фӕкӕндзыстӕм уӕд. Уымӕ гӕсгӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй раджы нӕ фыдӕлтӕ сӕхи куы базыдтой, уӕд ӕрыммӕ ӕрдзмӕ кӕсынц лӕмбынӕгӕй ӕмӕ йыл алчидӕр фидарӕй архайы уый тыххӕй, цӕмӕй уа сыгъдӕг, цӕмӕй уа нывыл конд. Ӕмӕ уый алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй лӕвӕрд у ӕмӕ йӕ йемӕ хӕссы алы лӕджы уд дӕр. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнуат, йӕ бынат, кӕм цӕры, уым чъизи куы уайы, уӕд уымӕн йӕ, ӕвӕццӕгӕн, удыхъӕд дӕр кӕмдӕр йӕ бынаты нӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы зондыл хӕст у Стыр Ныхас дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Стыр Ныхас и ахӕм комисси уыди, абоны бон комисси нал и, фӕлӕ фестылдӕр кодтой ноджыдӕр, кӕцы архайдта экологон фарстатыл. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты ахсджиаг фарстатӕ. Абоны бон лӕджы хъыг чи дары ӕмӕ лӕгӕн пайда чи нӕ хӕссы, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фарста уымӕй ӕмткӕй куы нӕ кусӕм, уӕд, уӕд ӕй ничи рараст кӕндзӕн. Уый фыццаг. Стӕй дыккаг та уый у, ӕмӕ ӕцӕгдӕр ахӕм рӕстӕджытӕ уыди, ӕмӕ нӕ экологимӕ не вдӕлди. Уый хӕсты рӕстӕджы, лӕг мӕгуыр, мӕгуыр рӕстӕг куы уыди, уӕд экологимӕ не вдӕлы. Дӕ гуыбын хормаг куы уа, уӕд цӕй экологийы кой кӕныс? Уӕд алчидӕр ууыл тох кӕны, цӕмӕй исты ссара, самал кӕна йӕ бинонтӕн ӕмӕ бакуса. Кӕм уыцы хъуыддаг канд лӕгӕй нӕ цӕуы, фӕлӕ хицауадӕй дӕр цӕуы. Уымӕн ӕмӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд дзӕвгар рӕстӕджы размӕ мӕнӕ ам Таймураз дӕр ӕй зоны ӕмӕ дын ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, ис ахӕм гӕххӕтт государственный доклад хуыйны, ӕмӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм аз ӕрыммӕ цӕуы. Ме уадзы министрад, экологон министрад. Ӕмӕ гъеуӕд электроцинк ппӕрста 95 000 тонн буаргъӕдтӕ ӕрдзмӕ. Абоны бон уыдон бионг систы ӕмӕ мин ӕмӕ ӕрдӕгеттӕмӕ нал сты. Федор ма уый ахъуыды кӕд нӕуӕдз дыккӕгӕм азӕй абоны бонмӕ цал азы рацыди. Ӕмӕ хӕвионг размӕ рацыдыстӕм. Значит, техникӕ дӕр фӕхуыздӕр и, стӕй адӕмӕн сӕ уавӕртӕ хъуамӕ хуыздӕр уой, уымӕн ӕмӕ рынчынмӕ хӕссы уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ бон Лӕгӕн йӕ ӕнӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничи и. Ӕмӕ цалынмӕ лӕг йӕхӕдӕг фӕрынчын, уӕдмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны иуӕй-иу. Фӕлӕ уый у ӕппӕты диссаджыдӕр хӕзна. Ӕмӕ ууыл хъуамӕ ӕмткӕй архайӕм, науӕд цард уыдзӕнис алы хуызы дӕр хуыздӕр. Иван, дӕуӕн дӕ дзуапп бамбӕрстон, фылдӕр уыдис куыд эколог нӕ, фӕлӕ куыд ӕхсӕнадон змӕлды архайӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнадон змӕлд йӕ бон у дзурын сыгъдӕгдзинадыл, ды дӕр уый тыххӕй радзырдтай. Адӕймаг йӕ бинонты, йӕ хӕдзар куы не фснайа, уӕд йӕ уыцы ахаст ӕддӕмӕ дӕр рауылӕн кӕны, уӕд йӕ алыварс дӕр вӕййы чъизи, ахӕм адӕм бирӕ куы уой, уӕд экологи дӕр хъыгдард ӕййафы. Фӕлӕ экологийы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ма ис глобалондӕр фарста. Зӕгъӕм, дунеон океанмӕ пластик бирӕ хауы, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Ой, кӕмдӕр тынг дард махӕй, фӕлӕ уӕддӕр алцыдӕр кӕрӕдзимӕ баст кӕй, уый тыххӕй махыл дӕр ӕндавы мӕ уды. Мӕ цас раст у, мах ам Иры стыр ныхас сбадтыстӕм, мӕ дзыманды кӕнӕм экологийы тыххӕй, ахӕм глобалон фарстатӕн та нӕ бон ницы у бакӕнын. Хорз ныхас у уый. Куыд уый зоныс, фурд у мисхалгай. Мӕнӕ ацы экологон фарст чи у, уый дӕр чъизи ӕмткӕй не счъизи вӕййы, фӕлӕ иу лӕг чъизи кӕны, дыккаг чъизи кӕны, ӕртыккаг бафтауынц кӕрӕдзимӕ ӕмӕ дзы рауайы дынджыр чъизи. Уыцы чъизийӕн та иу ран уӕвӕн нӕй. Мӕнӕ уӕлдӕф чи у, уӕлдӕф, уым мӕнӕ ӕз чъизи кӕнынмӕ мӕ сыхаджы нӕ бахъыгдардзӕн, уый гӕнӕн нӕй. Зӕхх зилгӕ кӕны, дымгӕ дӕр зилы. Ӕмӕ йӕ минутмӕ, сахатмӕ хабарӕн скуыси кӕндзӕн, ӕмӕ уымӕн дӕр разиан кӕндзӕн. Йӕ афтӕ у, ӕмӕ глобалон ӕгъдауӕй уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕппӕтдунеон хицауад чи сты, уыдон цыдӕриддӕр ӕмбырдтӕ кӕнынц, уыдон дзурынц, ууыл, цӕмӕй алчидӕр йӕ бынаты ӕрдзы цӕмӕй рӕсугъд уа ӕмӕ цӕмӕй хорз уа, ууыл хъуамӕ архайӕм. Ӕмӕ уый куы нӕ уа, мах ӕмткӕй куы нӕ архайӕм, уӕд уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй, уый денджызмӕ дӕр хӕццӕ кӕны, денджыз океанмӕ хӕццӕ кӕны, ӕмӕ афтӕмӕй мӕгуырауӕй мӕгуыраудӕрмӕ цӕудзӕнис нӕ хъуыддаг. Афтӕмӕй ӕз зӕгъын мӕ хъавын уый, ӕмӕ мӕнӕ ам кӕй бадӕм, ууыл кӕй ныхас кӕнӕм, уый ӕцӕгдӕр чи хъӕуы, ахӕм ныхас. Бамбӕрстон Иваны. Иван дзуры, дуне дынджыр у, фӕлӕ алчидӕр йӕхи цӕрӕн раны йӕ куыст куы нӕ бакӕна, йӕ бон цы у, уый ӕндӕр ничи бакӕндзӕн. Руслан, ды, Иван уӕддӕр фылдӕр экологийы куыст кӕны, Иры Стыр Ныхасы дӕр у ӕхсӕнадон хӕдивӕг. Ды фылдӕр кус комкоммӕ змӕлды. Гӕнӕнимӕ гӕр уӕрӕх ӕвналын нӕ хъӕуы. Ома Иры Стыр Ныхас бирӕ фарстатӕм куы йе ргом куы здаха, уӕд кӕцыдӕртӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕртӕ бынтон фӕсвӕд аззайдзысты. Цас ахсджиаг у ахӕм экологон фарстатыл дзурын, гӕнӕнимӕ сӕ специалисттӕн хъӕуы ныууадзын ахӕм хъуыддӕгтӕ? Ну, фылдӕр специалисттӕ архайынц, уый бӕлвырд у, фӕлӕ куыд загъта мӕнӕ Иван же алцӕимӕ дӕр разы дӕн йемӕ. Мах кӕд стыр ныхасы бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕрмӕстдӕр ӕгъдӕуттыл дзурӕм, уӕд афтид ӕгъдау уый дӕр ӕгъдау у. Ӕрдз хъахъхъӕнындзинад уый дӕр ӕгъдау у. Стӕй уӕд лӕг йӕхицӕй дӕнцӕгтӕ хъуамӕ хӕсса. Алчидӕр куы нӕ архайа уыцы ӕгъдауыл, цӕмӕй нӕ ӕрдз хъахъхъӕнӕм, уӕд хӕлгӕ хевӕд кӕны. Ахӕм хорзӕн дӕтдзӕгтӕ ӕрхӕсдзӕн. Цыбыр кӕд сты, уӕддӕр бирӕ ме рдхӕрдтӕн ӕз афтӕ тамако ныууадзын кодтон дымын. Стӕй уӕд сывӕллӕттӕй дӕр загъд кӕнын раст нӕу, нӕ мӕм кӕсы. Сывӕллонмӕ куы фӕзагъд кӕнай, мӕнӕ рацӕй хӕссынц брӕттӕ, мӕ сӕ ӕппарынц пакеты мидӕг, нӕ сӕ ахӕссынц кӕронмӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм. Мӕ йын лӕгъзӕй бауайдзӕф кӕн, мӕ йын афтӕ куы зӕгъай, ӕримазӕй дӕ бӕстӕ хӕсдзынӕн. Еуӕд йӕхиуыл ӕрхуды ме, еуӕд уый фӕстӕ ма дӕхӕдӕг куы рацу, уӕддӕр дын зӕгъдзӕн Ирма. Хестиуӕд мӕнӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ ацӕуынц улӕфынмӕ адӕм. Мӕ хом дӕр фӕбадынц, махмӕ бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ис. Фӕбадынц мӕ мӕнӕ куыд загътай, пластик ӕви алцыдӕр ныууадзынц сӕ фӕстӕ брӕттӕ. Мӕ бирӕ хатт иу дӕр мӕхимӕ райстон, ӕмӕ-иу ӕри-ма зӕгъын, сӕрӕмбырд кӕнон мӕ сӕ немӕ ласӕм. Ӕмӕ уӕд цытӕ дзурыс ды хистӕр дӕ, фезмӕлынц сегас дӕр мӕ асыгъдӕг кӕнынц. Исчи ма кӕй ныууагъта, уыдонӕтты дӕр мӕнӕ адоннӕрдӕм нӕ фӕстӕ куыд ныууадзӕм нӕ фарсмӕ сты мӕ махӕй исчи куы фенхъӕла, зӕгъгӕ. Цыбырӕй уымӕй зӕгъын, алкӕмӕй дӕр цӕуы стет хъуамӕ уайдзӕф кӕнынӕй ма тӕрсӕм. Ӕмӕ чи рӕдийы, уый фӕрсты Ма-иу ахизӕм. Фӕлӕ йын, ну, зӕгъын, загъд куы кӕнӕм, уӕд чидӕр фыддӕрадоны митӕ кӕндзӕнис. Фӕлӕ йын уӕзданӕй адӕймаг куы зӕгъа, ӕмӕ йын куы бамбарын кӕна, уый аив нӕу, стӕй ма бирӕтӕн зӕгъын хъӕуы, ирон кӕй у ӕмӕ ироныл стыр хӕс ис, цӕмӕй йе гъдау йӕхимӕ уа. Ӕмӕ уӕд бирӕтӕм бахъары хой, ӕмӕ бирӕтӕ уӕд сӕхи сраст кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ ма тамакойы йӕ кӕрон дӕр аппара зӕхмӕ, уый дӕр сӕ зӕрдӕ нал фӕкомы. Ӕмӕ сӕхи хорз фӕдарынц. Уӕд сӕ зӕрдӕ рухсдӕр фӕкӕны. Адӕймаг сӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр ма уыдон дӕр иннӕтӕн амоной, куыд раст сӕхи дарын хъӕуы, афтӕ ӕппӕлгӕ дӕр сӕ ракӕ. Мӕнӕ ды куыд дзӕбӕх кӕныс, мӕнӕ ды дӕхи куыд аив дарыс. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый цыдӕр царды мидӕг ахады. Руслан, ӕрды цы хорз дӕнцӕгтӕ рхастай, уыдон уӕддӕр хауынц хицӕн гоймагмӕ, хицӕн адӕймагмӕ. Алчидӕр афтӕ куы кӕна, уӕд уавӕр дӕр хуыздӕр кӕндзӕн. Фӕлӕ комкоммӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕнадон змӕлд цы йӕ бон у бакӕнын ахӕм фарстайы? Нӕдӕр закъон у йӕ бон райсын, нӕдӕр. Закъонӕй нӕ, фӕлӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы архайа, ма алкӕмӕн дӕр, ма ӕз дзы иунӕгӕй нӕ дӕн, мӕ Иван дӕр иунӕгӕй нӕу, фӕлӕ алчидӕр йӕхӕдӕг куы архайа, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр и кӕстӕртӕ, алкӕмӕн дӕр ис ӕрдхӕрдтӕ, алкӕмӕн дӕр и мыггаг адӕм, ӕмӕ алчидӕр йӕхиуӕттӕн куы дзура, ӕмӕ алчидӕр уӕд, уӕд цас уӕрӕх кӕнынц. Ӕмӕ уӕд дӕргъвӕтин кӕны ахъаздӕр кӕны фылдӕр хиуӕд. Таймураз, ахӕм фарст мӕм и. Эр ахуыргонд ныры рӕстӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нымад цӕуы, ахуыргонды специализаци цас къуындӕгдӕр у, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыддаг хуыздӕр зоны. Раздӕры рӕстӕджы наукӕты сызгъӕрин заманы иу ахуыргонд уыди физик дӕр, химик дӕр, ам дӕр зыдта, уым дӕр зыдта. Уыцы адӕм хъуыстгонд сты. Ныр специализаци здӕм хизӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цас къуындӕгдӕр уа йӕ специализаци, уыйас уыцы предметы арфдӕр ахизы. Нӕ дӕм кӕсы ма ахӕм цӕстӕнгас хъӕуы ӕхсӕнадон проблемӕтӕм дӕр раздахын. Экологийы хъуыддаг кӕнынц экологтӕ, ӕхсӕнады хъуыддаг кӕнынц ӕхсӕнадон змӕлдтӕ, ӕгъдӕутты тыххӕй ма йӕ ӕгӕр сӕмхӕццӕ кодтам, куыд дӕм кӕсы? Сарада цӕрӕнбон бирӕт. Ӕз алхатт дӕр афтӕ фӕзӕгъын, ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕрдзыл чи архайы, уыдон дих кӕнынц дыууӕйыл. Уӕрӕсейы дӕр, ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр иуты дзы хонынц экологтӕ, иннӕ та экологисттӕ. Экологисттӕ мӕнӕ хъуыддаг чи нӕ зоны, уыдон сты. Мӕнӕ чи рацӕуы мӕ митинджы чи дзуры, ныхас чи бирӕ чи кӕны, хъуыддаг чи нӕ зоны, уыдон сты. Экологты архайы куыстуӕтты, ахуырӕдты, мӕнӕ мах куыд кусӕм, афтӕ ӕз хъахъхъӕныны органты бирӕ азты фӕкуыстон. Ме зон, кӕм чи архайы, уыдон. Ахӕмтӕ ис, мӕ уд дӕр ратдзӕн, цӕмӕй куыст размӕ цӕуа, мӕнӕ ӕз хъахъхъӕныны куыст. Фӕлӕ дзургӕ уыйас нӕ кӕны. Фӕлӕ йыл архайы, йӕ уд дӕр ратдзӕн. Ӕмӕ ма уый зӕгъын мӕ фӕнды, ӕмӕ экологи, ӕцӕг экологтӕ сты канд физиктӕ нӕ, канд экологтӕ нӕ, фӕлӕ ма химиктӕ дӕр сты, стӕй ма алы дисциплинӕтӕм сӕ къух дарынц. Уымӕн ма хъуамӕ зоной, экологи баст у алы наукӕмӕ дӕр, алы зонадмӕ дӕр. Ӕмӕ ууыл уыцы хъуыддагыл мах мӕнӕ институты архайӕм, цӕмӕй студентты дӕр ахуыр кӕнӕм уыцы хъуыддагыл. Фӕлӕ царды мидӕг афтӕ у, мӕнӕ стыр ныхас дӕр ууыл ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕны, фӕлӕ ӕз рӕстдзинадӕй куы зӕгъӕм, уӕд фылдӕр дзурын хъӕуы специалисттӕн уыцы хъуыддагыл, специалисттӕн. Уыдон фӕрсын хъӕуы. Мӕнӕ, мӕнӕ хицауадмӕ куы ныхас куы бахӕссынц, нӕ зӕгъӕм, ног закъон райсой, уӕд ӕй хъуамӕ уый специалист бахӕсса. Просто хуымӕтӕг кусӕг нӕ, фӕлӕ специалист уыцы хъуыддагыл чи архайы. Фӕлӕ ма уый фӕнды мӕнӕ кӕд стыр ныхасы тыххӕй ныхас кӕнӕм, уӕд кӕд ма экологийы бирӕ хатдзӕгтӕ хатдзӕгтыл архайӕм, уӕддӕр дзы Ис иу хъуыддаг, ӕнцондӕр хъуыддаг ис иу. Ӕнцондӕр хъуыддаг у мӕнӕ бырӕтты хъуыддаг. Фӕлӕ бӕллӕх уый мидӕгимӕ уыцы хъуыддаг Ирыстоны у тынг ӕвзӕр бынаты. Афтӕмӕй та куы ахъуыды кӕна, диссаг у, рымбырдӕй кафоны бафснайӕм афтӕ. Мӕ канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр афтӕ у. Фӕлӕ абаргӕ та мӕнӕ нӕ республикӕ, нӕ сыхаг республикӕтимӕ куы абарӕм, уӕд нӕ сыхаг республикӕтӕ сыгъдӕгдӕр сты уыцы хъуыддаджы. Мӕнӕ мах ууыл архайӕм, стыр ныхас дӕр ӕвӕццӕгӕн архайы. Фӕлӕ мах иуӕй-иу хатт ӕгӕр нӕ ных уырдӕм саразӕм, бырӕтты рдӕм. Кӕд ма иннӕтӕ фӕстийӕ аззайынц иннӕ хъуыддӕгтӕ, афтӕмӕй та бӕрнон ӕнцондӕр ӕмбырд кӕнӕн у. Хицӕнӕй рамбар пластик, хицӕнӕй гӕххӕтт, хицӕнӕй змис, хицӕнӕй ахӕм. Мӕнӕ уырыссагау селективный сбор кӕй хонынц, ахӕм. Мӕ уыл архайын хъӕуы. Иу ныхас ма мӕ фӕнды, вазыгджын хъуыддаг у экологи, тынг вазыгджын хъуыддаг. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъӕм, стыр ныхас ма дзура, уый дӕр раст нӕу. Уымӕн ма кӕд вазыгджын уа, уыдон адӕм, адӕмы номӕй ӕвзӕрстысты, мӕ хъуамӕ тыхсой уыдон дӕр. Мӕ ныхас та уый афтӕ. Бузныг, Таймураз. Фӕстӕмӕ раздӕхӕм, мӕнӕ кӕй загътай, уыцы ныхасмӕ. Афтӕ нӕ загътай, ома лӕмбынӕгдӕр архайӕм ӕгъдауы фарстатыл, сымахмӕ цы хауы экология та хицӕн фарста у, уый иуварс акӕнӕн ӕви нӕ, афтӕ нӕ фӕрсыс? Уый раст нӕ уыдзӕн. Ӕз афтӕ зӕгъын, Иван, цӕй тыххӕй нӕ уыдзӕн раст? Ныхӕстӕ ма айрох уӕд. Ныр уал рекламӕ ма цӕуӕм, уый фӕстӕ адарддӕр кӕндзынӕ. Хорз. Стыр бузныг. Рекламӕ уал адӕм ӕрбаздӕхтыстӕм студимӕ. Ныхас фӕдыл эфиры дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ, йӕ темӕ ӕрдз нӕ хӕдзар нӕ дарӕг чи хъуамӕ бахъахъхъӕна ӕмӕ цалынмӕ рекламӕмӕ ацыдыстӕм, уӕдмӕ Иван фиппаинаг лӕвӕрдта раздӕры фарстамӕ, ома хицӕн хицӕн экологтӕ хъуамӕ кусой ӕхсӕнадон змӕлдтытӕ сӕхи хъуыддӕгтыл, экологтӕ сӕхи хъуыддагыл специализацийы тыххӕй ӕмӕ Иванмӕ уыди фиппаинӕгтӕ. Мӕн зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ экологи хицӕн фарста нӕу. Экологи у адӕмы фарста, адӕмы хсӕн и сыгъдӕгдзинад, цӕмӕй уӕлдӕф уа сыгъдӕг, цӕмӕй дон уа сыгъдӕг, цӕмӕй нӕ алыварс цыдӕриддӕр буаргъӕдтӕй уыдон ма хъыгдарӕм. Ууыл у ныхас. Ӕмӕ мах экологи хицӕнӕй куы райсӕм, афтӕ куы зӕгъӕм, ныхас хицӕнӕй, экологи хицӕнӕй. Уый уыдзӕнис мӕнг, уый раст нӕу. Мӕн фӕнды уый уыдон сты кӕрӕдзиуыл баст хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ мӕ цуры Руслан раст загъта, мах хъуамӕ архайӕм алы хъуыддагыл дӕр афтӕ, ахӕм хуызы, ӕмӕ нӕ йӕ чи у, йӕ кӕрон, уый хъуамӕ уа нывыл. Уый куы нӕ уа, уӕд, уӕд мах куыст дӕр размӕ нӕ цӕудзӕн. Уымӕн нӕй гӕнӕн. Кӕрӕдзиуыл баст сты мӕ. Мӕнӕ ӕвзӕр воздухӕй, ӕвзӕр уӕлдӕфӕй куы улӕфай, уӕд дӕ уӕнгты цӕуы ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын уыдзынӕ. Ӕмӕ уыцы фарстамӕ абон тыхджын хъусдард цӕуы канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уырысмӕ мӕнӕ ма Путин йӕ ныстуаны цы ныхӕстӕ ракодта, стӕй та ногӕй йӕ ныррывыстой. Мӕнӕ ӕз общественный палатӕй дӕр кусын. Мыртӕккӕ иу гӕххӕтт райстам, афтӕ зӕгъы, ӕссӕдзӕм азмӕ хъуамӕ уӕлдӕф зӕнгӕ фӕхуыздӕр уа. Мӕ ссӕдз азмӕ, мӕнӕ ссӕдзӕм азмӕ къухӕй бадӕттӕни. Ӕмӕ цы кусӕм мах, цӕмӕй ӕви нывыл ӕрцӕуа? Ууыл хъӕуы архайын. Ӕмӕ кӕд уыцы нустуаны мидӕг ахӕм ныхӕстӕй, уӕд хъуамӕ мах дӕр сархайӕм афтӕ, ӕмӕ уый йӕхицӕн ницы агуры, уый махӕн агуры. Мах нӕ, нӕ адӕмӕн куы нӕ саразӕм, куыд ӕмбӕлы ахӕм уавӕртӕ, уӕд цыдӕриддӕр кусынц, уыдон хостыл бахардз уыдзысты, рынчын кӕнынц ӕмӕ сахъат кӕнынц. Уыдӕтты ӕви уӕдӕ ма кӕмӕ хауы, кӕд ныхасмӕ нӕ хауы? Бафтауын ма йыл дӕнцӕгӕн гӕнӕн ис. Стыр ныхасы тыххӕй зӕгъӕм ма, мах ахӕм уынаффӕ рахастам, нӕ хӕрзсӕргълӕуджытӕ се гас дӕр сразы сты, ӕрдзыхъӕд цӕмӕй хуыздӕр уа, уый тыххӕй кислород бӕлӕстӕ дӕттынц. Ӕмӕ мах уыцы курдиатимӕ бацыдыстӕм горӕты сӕргълӕуджытӕмӕ, мӕ нын сбӕлвырд кодтой, кӕм ныссадзӕм бӕлӕстӕ, мӕ уалдзӕджы мӕнӕ Иван дӕр мӕ фарсмӕ уыдис, хизӕрон лӕгтӕ дзы мӕнӕ стай азты кӕуыл ахӕмтӕ, мӕ ӕхсай бӕлас ныссагътам Терчы доны фарсыл. Мӕ ма дарддӕр дӕр нӕ зӕрды ис афтӕ, мӕ-иу фӕззӕг уа, уалдзӕг, уыцы ӕгъдау дарддӕр дӕр кӕндзыстӕм. Нӕхицӕй цӕмӕй цӕвиттон хӕссӕм, адӕм дӕр кӕсой, ӕмӕ адӕм дӕр уыцы ӕгъдӕуттӕ кӕндзысты. Мӕн зӕгъын фӕнды, мӕнӕ бӕлӕсты куы скодтам, ӕмӕ мах куы нымайӕм, науӕд ала аз дӕр цалдӕр мингӕйттӕ бӕлӕсты ныссадзӕм. Мӕ сӕм кӕсӕг нӕй. Ӕмӕ фесӕфынц уыцы бӕлӕстӕ. Цӕй тыххӕй зӕгъын, стыр ныхас дӕр архайӕд, алчи дӕр архайд. Фӕлӕ хъуамӕ архайой уыцы хъуыддагыл специалисттӕ. Ныссадзын уый диссаг нӕу, фӕлӕ йӕм кӕсын хъӕуы. Мӕнӕ ӕз Иванимӕ уыдыстӕм Германийы. Ӕмӕ бӕлас цалынмӕ сыстыр вӕййы, уӕдмӕ хицау и. Мӕ фыст вӕййы бӕласыл. Йӕ чийыл дӕтты дзуапп уый. Куы сыстыр вӕййы, уӕд куы йӕ уыдон куыд садзынц, куы йӕ ныссадзынц, уӕд ӕй афтӕ нысан, цӕмӕй специально мӕнӕн йӕ ис, цӕмӕй раззайа ӕмраст, къӕсӕ ма зайа, уыдӕттӕ. Дымгӕ ма хъыгдар. Дымгӕ ма хъыгдар, афтӕ йӕм кӕсынц, алы бӕласмӕ. Мӕ ном фыст. Мӕ махмӕ та бӕлӕстӕ, мӕнӕ ӕз кӕм цӕрын, уым алы аз дӕр бӕлӕстӕ садзынц нӕ уынджы. Мӕ та цыдӕр фӕвӕййынц уыцы бӕлӕстӕ. Уый тыххӕй стыр ныхас дӕр хъӕуы, фӕлӕ дзы специалисттӕ хъӕуы, бӕласмӕ кӕсын хъӕуы. Ме стӕй цы бӕлас садзын хъӕуы, уый дӕр зонын хъӕуы. Ӕмӕ йӕм йӕ ныссадзынӕй йӕ сыстырмӕ кӕсын хъӕуы, цӕмӕй сзайа уый тыххӕй. Цӕгдӕр Таймураз, горӕты уынгты куы ацӕуай ӕмӕ дзы ног сагъд бӕлӕстӕ куы фенай, дыууӕ азы чи зайы, уӕд къӕдзтӕ-мӕдзтӕ вӕййынц. Арӕх ис фенӕн ахӕм. Бӕлӕсты тыххӕй ракой кодтам, уый у мадзал уӕлдӕф хуыздӕр фӕсыгъдӕр кӕныны мадзал. Фӕлӕ ма Иван дзырдта ныстуаны тыххӕй, ссӕдзӕм азмӕ хъуамӕ цавӕр хуыздӕрдзинӕдтӕ фӕзына. Уӕлдӕф ӕмӕ бырӕтты тыххӕй комкоммӕ фыссы, уыцы дыууӕ фарста, уыдоны ахсджиагдӕр дзы ницы ис. От, Иван, гӕнӕнимӕ ды цыбырӕй ракой кӕндзынӕ, цытӕ хӕссы стырдӕр зиан экологи комкоммӕ нӕ республикӕимӕ, цӕимӕ хъӕуы батох кӕнын, цӕмӕй ацы ныстуан ӕххӕстгонд ӕрцӕуа? Тӕккӕ ахсджиагдӕртӕ дӕм цавӕр? Еныр уыцы фарста вазыгджын фарста у. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, еныр еттӕм газеттӕм куы ркӕсай, мӕнӕ уалдзӕджы, уӕд сӕдӕгай, 150-гай бырӕттӕ кӕм и алыварс, хъӕуты алыварс, Хӕудон куыд, куыд бамбырд кодтой мӕ куыд ласынц, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм, хӕудон кой кӕнӕм ӕппынӕдзух. Чи сӕ кӕны уыцы ӕнӕ санкцион еттӕ кӕй хонынц, бырӕндӕттӕ. Хӕудон чи кӕны, мах сӕ нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уыцы адӕм, ӕвӕццӕгӕн, зӕй афтӕ ӕмбарынмӕ фаг ӕгъдау лӕвӕрд нӕй хицауады рдыгӕй, цӕмӕй сӕ бафхӕрой, афтӕ чи кӕны, уыдон. Уый куы нӕ уа, ӕфхӕрд ӕмӕ рӕвдыд хъуамӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕууой. Мӕнӕ куыд мад хъомыл кӕны сывӕллоны, ам дӕр афтӕ кӕнын хъӕуы. Куы нӕ сӕтта лӕг, дзурыс ын хорзӕй ӕмӕ куы нӕ сӕтта, уӕд ын хицауад хъуамӕ радтой фаг ныхкъуырд. Цавӕр ныхкъуырд, уый та сбӕрӕг кӕнын хъӕуы ӕхсӕнады. Ӕмӕ цӕстӕнгас дарын хъӕуы, мӕнӕ ныхас кой не скодтай. Ныхас хъуамӕ йӕ цӕстӕнгас ӕвдиса. Уый афтӕ раст у, раст хъуыды у се хсӕн ӕви нӕ? Мӕ уыцы цӕстӕнгас та хъуамӕ лӕвӕрд цӕуа уӕллаг хицауадмӕ ӕмӕ йын кӕной аргъ. Аргъ та цӕмӕй, куыд ӕфхӕрын хъӕуы лӕджы куы нӕ кӕна уыцы хъуыддаг, уӕд. Кӕннод ӕй куыд ӕппӕлын дзы хъӕуы, ӕфхӕрыны цур ӕппӕлын дӕр хорз у. Мӕ иу куы архайа йӕ хид калгӕйӕ уыцы хъуыддагыл, ӕмӕ йын афтӕ зӕгъа, куы нӕ уа бузныг, уӕд уый раст нӕу, уӕд ӕй ничи мбары. Ерсӕй тыххӕй ахъуыды кодтон, Иван. Рӕвдыды тыххӕй дӕр радзырдтай, ӕфхӕрды тыххӕй дӕр. Гӕнӕнимӕ ӕгӕр арӕх ӕфхӕрды здӕм раздӕхӕм. Зӕгъӕм, хъӕуты цӕгдӕр фылдӕр уыцы ӕнӕсанкцион бырондӕттӕ кӕм и, уым адӕмӕн гӕнӕн дӕр нӕ вӕййы кӕдӕмдӕр сӕ акалын. Ома хицауад дӕр, хъӕуты хицауад, районты хицауад уыйбӕрц нӕ аразы, цӕмӕй адӕймагӕн ӕнцон уа йӕ бырӕттӕ аппарын йӕ уынгмӕ нӕ, фӕлӕ цыдӕр сӕрмагонд ранмӕ. Гӕнӕнимӕ ацы рӕвдыдмӕ ӕфхӕрд астӕу комкоммӕ ӕхсӕнадон змӕлдтӕ хъуамӕ минӕвары хуызон кусой адӕммӕ, хицауады хуызон. Адӕммӕ хатой, цӕмӕй сыгъдӕгдзинад дарой, хицауадмӕ та хатой, цӕмӕй уыцы сыгъдӕгдзинадӕн аккаг мадзӕлттӕ кӕной, ма уа санкцион бырондӕттӕ, кӕннод та хаттӕй-хатт вӕййы цы бырондӕттӕ нӕм и, уыдон дӕр хицауад йӕхӕдӕг нӕ зоны, цы сӕ фӕкӕны. Стыр ныхасӕн йӕ бон дзурын йеддӕмӕ ницы у. Ӕмӕ уыцы дзырдтытӕ чи сты, уыдон баиу кӕ ӕмӕ сӕ бахӕсс хицауадмӕ. Хицауад та рахӕссынц уыцы бирӕ дзырдтытӕй фӕтк. Фӕтк цы у, уый ӕмбарӕм не ппӕт дӕр. Фӕтк у, мӕнӕ афтӕ куы бакӕнай, уӕд дын дӕ сӕр ныццӕвдзыстӕм. Афтӕ куы бакӕнай, уӕд та дын 5 сомы ратдзыстӕм. Уый куы нӕ уа, уыцы фӕтк куы нӕ уа, мӕ фӕткыл фидар хӕцын хъӕуы, чи хъуамӕ хӕца ууыл? Хъӕууон администраци, участковитӕ кӕй хонынц, уыцы милиционертӕ, уыдон уый хъахъхъӕнӕг куы нӕ уа, законы хъахъхъӕнӕг куы нӕ уа, уӕд уый у дзӕгъӕл фыст, уӕд уый никӕй хъӕуы. Ӕмӕ ууыл хъуамӕ фидарӕй хӕцой хицауады кусджытӕ. Уый хъӕуы. Ӕмӕ ам дзуринӕгтӕ бирӕ ис. Се ппӕт иу хатт нӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ мӕн фӕнды уый зӕгъынмӕ, бӕлӕстӕ мах садзӕм, нӕ? Ӕмӕ иннӕ рӕттӕ та заманайы диссаджы бӕлӕстӕ парк скодтам, уыдон та чидӕр сын радта ахӕм бар ӕмӕ ныппырх кодтой, акъуырдтой сӕ. Иумӕ дыууӕ нӕ, фӕлӕ дзӕвгар. Мах хъаст кӕнӕм хицауадмӕ, мӕн ын зӕгъынц, уыдонӕн бар лӕвӕрд ӕрцыди. Чи сын дӕтты бар уыдонӕн? Значит, цыдӕр нӕ кусы, цыдӕр ай мах хъуыддаг у, ныхас. Мӕнӕ дын ныхас. Уым хъуамӕ ныхас йӕ ныхас зӕгъа. Сымах цы ми кӕнут? Адӕм, ӕви хъӕуы, уыцы улӕфӕнтӕ хъӕуынц адӕмы. Уыцы уӕлдӕфы фӕулӕфынц адӕм. Ӕмӕ сымах кӕд нӕ хъахъхъӕнут, уӕд мах хицауад сты хицауад. Ӕмӕ махӕн хъуамӕ кӕной, куыд хуыздӕр у, афтӕ. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Иван, ӕрды уыцы чъизигӕнӕн мадзӕлттӕ загътай ӕнӕзакъон брондӕтты. Фӕлӕ ма цыма чъизи кӕны ноджыдӕр нӕ уӕлдӕф? Ну, нӕ уӕлдӕф чъизи кӕны, мӕнӕ раздӕр афтӕ кӕнынц накопленный экологический ущерб, ӕви дӕр ма дзы ис. Еныр горӕтӕн йӕ территори куы райсай, уӕд дзы ахӕм бынӕттӕ и, мӕнӕ промышленный зона чи уый, 110, 115 азы чи кусы, ахӕм нӕ завод Электроцинк, Победит, йӕ алыварс йӕ бырӕттӕ, далы черные отвалы, так называемые, Победитӕн, адонӕн сӕ алыварс чи уый. Йӕ уырдӕм куы бацӕуай, уӕд уыцы чъизитӕ, завод уыцы чъизитӕ нӕ уыны. Мӕн ма зӕгъы куы нӕ уа, уӕд уый куы не штраф кӕна ирон лӕджы загъдау, уӕд уый дарддӕр дӕр афтӕ кӕндзӕн. Мӕ ныр куы дзурынц сабыргай, дам, Мӕн сабыргай, мӕнӕ зыпгай сӕ ласынц. Уыдон кӕд фӕуыдзысты, фондз фӕлтӕр рацӕудзӕн, цалынмӕ уый ласт фӕуӕдмӕ. Мӕ фӕцагъд уыдзыстӕм уӕдмӕ. Уый афтӕтӕ куы кӕной. Комкоммӕ кӕд электроцинкмӕ рахызтыстӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ахӕм темӕ ацы ныхас дӕр нӕ йӕ фӕрстӕ ацӕуын. Уый тыххӕй ма гӕнӕнимӕ сӕ Таймураз экологисттӕ схуыдтой, нӕ акцитӕм чи рацӕуы, электроцинкы ныхмӕ дӕр рацӕуынц. Фӕлӕ комкоммӕ уыдоны кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ Таймуразмӕ, Иван, сымахӕй мӕ фӕнды фехъусын, электроцинк уавӕр ныр. Цӕгдӕр ӕй хъӕуы кӕнын ӕви, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ сыгъдӕгдзинад фӕбӕрзонддӕримӕ хъӕуы ӕрмӕст домын, цӕмӕй ноджы хуыздӕр суа ӕмӕ уадзмӕ кусӕт. Иван, куыд дӕм кӕсы? Ӕз уыцы фарстайӕн фыццаг хатт нӕ дӕттын дзуапп, ӕмӕ йын ноджыдӕр ратдзынӕн. Электроцинчы абон куы сыхгӕнӕм, уӕд йӕ зиан фӕфылдӕр уыдзӕн йӕ пайдайӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ уымӕн виппайды хгӕнӕн нӕй. Йӕ алыварс ӕмӕ йӕ быны йӕ уӕнг марг ис ӕмӕ йӕ дис йедтӕ бырӕутӕ ныккодтой ӕмӕ метрмӕ дзӕвгар чъизи сты, уӕззау металлтӕ чи сты, йӕ уыдонӕй. Ӕмӕ абон ӕхгӕмӕ уый чи сыгъдӕг кӕндзӕн? Ӕртӕ детский сады ссыгъдӕг кодтой. Зонут ӕви ӕппӕт дӕр? Ӕртӕ детский сады. Фондз дӕсмӕ дыууиссӕдз сантиметр чи у зӕхх, уый систой, ахӕм чъизи уыди, мӕ сывӕллӕттӕ уым нӕ хъазынц, ӕмӕ уыдонӕй рынчын кӕнынц. Мӕ уыдон систой, мӕ ног зӕхх ӕрбаластой. Уый ӕртӕ детский сады фӕйнӕ гектар дӕр фестӕд. Фӕлӕ ӕнӕхъӕн уыцы ядерная зона кӕй хонынц, уыдонӕн та цы кӕнӕм? Чи йӕ ссыгъдӕг кӕндзӕн, кӕмӕй йӕ бадомдзыстӕм, уыдон куы фӕтӕрӕм, уӕд. Уый цалынмӕ абоны бон уыдонӕн алы аз дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр цӕмӕй хардз кӕной, уыцы хъуыддагыл ӕууыл архайын хъӕуы. Архайынц, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕн архайынц. Зӕрдӕбон фыццаг цӕмӕй загътон, цал азы рацыди мӕ цал хатты фӕкъаддӕр и сӕ бырон калд. Бирӕ хатт, бирӕ. Уый тыххӕй сын бузныг. Фӕлӕ бузныг бынтон афтӕ нӕу. Уыцы марг чи у, уый уӕнгты мидӕг аккумулирует, иронау баззайы. Ӕмӕ раджы-ӕрӕджы мӕнӕ куыд низ фыццаг фӕрынчын уыдзынӕ, фӕлӕ дзӕбӕх фӕрынчын уыдзӕ, уӕдмӕ уже куы бахӕццӕ уа, уже амӕй дарддӕр гӕнӕн нал и, уӕд лӕг рынчын кӕны, уӕд мӕлгӕ кӕны. Ӕмӕ дыл кӕд нормальный лӕг цӕры 15 ӕртиссӕдз азы, уӕд уый та фӕцӕрдзӕн дыууиссӕдз азы. Мӕ мах еуыл тох кӕнӕм, цӕмӕй махӕн нӕ адӕм чи сты, уыдон улӕфой сыгъдӕг уӕлдӕфӕй ӕмӕ уой сыгъдӕг бынӕтты ӕмӕ сӕ мулк чи у, сӕ мызд. Сӕ улупа кӕй хонынц, уый, уый хъуамӕ сӕ улӕфӕн хъуыддӕгтыл хардз кӕной, хостыл нӕ фӕлӕ. Бузныг, Иван. Зон, ӕрбадзырдтой нӕм студимӕ, табуафси раттӕм дзӕнгӕрӕг, радта йӕ фарст нӕ кӕсӕг. Табуафси. Алло. Алло. Алло, дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамон дӕ фарст ратт. Кӕй зӕр уый хорз ӕход, Джызӕлӕй дӕн Таймураз мӕ ном. Дӕ изӕр хорз, Таймураз, табуафси. Мӕнӕ экологийыл дзурӕм, экологийыл. Мӕ Джызӕлӕй Хъобанырдӕм куы азилай сауӕнгом уӕлӕмӕ, уӕд дзы кафеттӕмӕ ницуал и. Адӕм иуырдӕм улӕфынмӕ рацыдысты, доны был ӕрбадти, ныхас дӕр иу акӕ. Ныр кафе ӕндӕр дзы ницуал и зӕххы цъарыл. Иу метр дзы лӕвар бынат нал и ӕрбадӕн. Бузныг, Таймураз. Мӕнмӕ гӕсгӕ комкоммӕ экологимӕ ацы фарст нӕ хауы. Уый у капитализмы фӕзынд. Мӕ кӕд кафетӕ сӕ куыст ӕмбӕлгӕ уагыл ӕххӕст кӕнынц, уӕд сын исты бакӕнӕн, Таймураз? Уыцы хъуыддагӕн вообще уырыссагау дӕр иуӕй ныхас скӕнӕм, нӕ? Фӕлӕ ахӕм ӕгъдау ис, ӕмӕ донӕн ис охранная зона. Охранная зона. Дон хъахъхъӕнӕн. Йӕ былгӕронӕй иу цалдӕр метры хъуамӕ арӕзт ма суа. Ӕмӕ йӕм уӕгъдибарӕй алчидӕр хъуамӕ суа. Кафе аразын дзы нӕй. Кӕрӕй-кӕронмӕ афтӕ, закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, дикий капитализм, кӕми капитализм нӕу, фӕлӕ дикий капитализм. Ме арран дӕр бацахстой, мӕнӕ ме ном раст дзуры. Куы ацӕуа доны былгӕронмӕ бацуа, нӕ мӕгуыр лӕг ацыди, уӕд та хъуамӕ ӕхца бафидай мӕ доны былмӕ бацуа. Доны былмӕ цӕмӕй бацуай, тыххӕй ӕхца бафидын хъӕуы. Ӕртӕккӕ. Шлагбаумтӕ дзы сӕвӕрдтой. Ома кӕд уыцы хъахъхъӕнӕн зонӕ йӕ хӕстӕгдӕр сты, уӕд уый у ӕнӕзакъон хъуыддаг. Ӕнӕзакъон. Ӕнӕзакъон хъуыддаг. Закъон бафтауӕн Фарон мах мӕнӕ Алагиры уыцы буал хабар куы рцыдис донимӕ, уӕд комиссионнӕ иумиаг палатӕ ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнӕны комисси скодтам, мадздыстӕм донцъирӕн бынӕттӕм оцы Хъобангоммӕ. Нӕуа бауырдзӕн, мӕнӕ Таймураз раст зӕгъы, кӕм нӕй бар донцъирӕнӕн йӕ алыварс охранная зона хуыйны, уым аразӕн ницы и. Ӕмӕ дзы скодтой бани, скодтой дзы кафетӕ, ресторантӕ. Ӕрфыстам, раст нӕу ацы хабармӕ сӕ ардыгӕй фесафут, адонӕн ам гӕнӕн нӕй. Абон дӕр уым лӕууынц. Дзургӕ иу кӕнӕм хъуыддагинӕ. Куы нӕ дзырд куы нӕ ххӕст кӕнай кӕронмӕ, уӕд нӕзакъонӕй нӕзакъонмӕ дӕр адӕм цӕуынц, фыддӕрӕй-фыддӕр кӕнынц. Ӕмӕ уымӕн хъӕуы фидар къухӕвӕрд, фидар хицаудзинад. Уый куы нӕ уа, уӕд нӕ ныхӕстӕ сты бынтон дзӕгъӕл. Таймураз дӕр ма цыдӕр фӕнды зӕгъын, фӕлӕ рекламӕ уал ацӕуыны фӕстӕ дарддӕр кӕндзыстӕм нӕ ныхас. Студийы ныхасы фӕдыл нӕ темӕ ӕрдз нӕ хӕдзар нӕ дарӕг чи хъуамӕ бахъахъхъӕна, уӕ бон у комкоммӕ эфирмӕ дзурынмӕ уӕ фӕрстытӕ дӕттын. Нӕ номер 72 28 86 мӕ нӕм ӕрбадзырдтой студимӕ табуафси. Дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамонмӕ дӕ фарст ратт. Таймураз, мӕ номыр дӕ бон дӕр уӕм куы дзырдтон, мӕнӕ Хъобангомы тыххӕй, фӕлӕ ӕрмӕст Хъобангом, ам хъӕуы бирӕ проблемӕтӕй, кӕйдӕр загъдау, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хъӕуы ӕнцондӕр у цӕрын, зӕгъгӕ, фӕлӕ фыддӕр фӕци Джызӕл алы ранӕй дӕр. Нӕ алыварс карьертӕ ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕнӕ ацы грузовой машинӕтӕ уынгты куы рцӕуынц, хӕрдты хаугӕ, ӕз фӕраздӕрон, зӕгъгӕ, уый вӕййы стыр диссаг. Адӕмы къултӕ ныскъуыдтӕ сты. Джызӕлдоны былты куы рцӕуай, уӕд дзы уыйас котловантӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕй нӕ уыдон куы фениккат, уый у стыр диссаг. Бузныг. Стыр диссаг. Мӕ сын ничи сын зӕгъы, ма кӕ зӕгъгӕ, фӕлӕ сӕ куыддӕриддӕр фӕнды, сты частный карьертӕ систы. Хъӕуккаг лӕг бацыдис мын ӕмӕ мын иу кило хур раттӕг, уӕд ӕй нӕ ратдзысты. Ӕрмӕстдӕр фӕсары ӕндӕр хицауадты рӕттӕм цыдӕртӕм сӕхи строй кӕнын. Хъуыддаг гол нӕу, фӕлӕ мӕнӕ уынгты куы рцӕуынц райсомӕй суанг изӕрмӕ, дӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ, уый вӕййы стыр диссаг. Нӕ сулӕфӕн и, нӕ иу, нӕ иннӕ. Адӕм рыджы бын фесты, къултӕ ныскъуыдтӕ сты. Бузныг, Мӕ кӕд Таймураз. гӕнӕн ӕмӕ амал ис, уӕ хорзӕхӕй, уӕд нын уыцы хабармӕ ӕркӕсут. Бузныг, Таймураз. Стыр хатыр уӕ курын, кӕд мыййаг раст нӕ дӕн ӕз. Дзӕбӕх у, бузныг. Ацы хъуыддаджы тыххӕй нӕма ныхас кодтам. Комкоммӕ Таймураз уӕзласӕн машинӕты кой кӕны, фӕлӕ хӕдтулгӕтӕ, уӕзласӕнтӕ цавӕр зиан хӕссынц уӕлдӕфӕн? Ну, уый размӕ дӕр мах заммӕ хъавыдыстӕм, Иван дӕр заммӕ хъавыд. Уӕлдӕфы тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд транспорт фылдӕр дӕтты хатдзӕгтӕ, ӕвзӕр хатдзӕгтӕ. Фӕлӕ махӕй сӕ кӕд уынгӕ нӕ кӕнӕм, электроцинк куы раппарӕм, нӕ, уӕд уже мах ӕмбарӕм. Йӕ тӕфӕй, йӕ смагӕй. Фӕлӕ транспорт кӕй ппары, уый не мбарӕм. Фӕлӕ уыдонӕн до 90% сӕ выбростӕ сты мах нӕ республикӕйы. Транспорты выброс. Сӕ буаргъӕдтӕ хайон бахӕссын. Уыйас, буаргъӕдтӕ уыйас. Ӕмӕ раст куы зӕгъӕм, ӕвӕдза мӕнӕ советон власть куы уыди, уӕд уый кой дӕр тар кӕнӕм. Уӕд алы, уӕд уыди автотранспортный куыстуӕттӕ нӕ, уӕд афтӕ сӕ хуыдтой. Малы автотранспортон куыстуаты дӕр уыди пост контроля токсичности. Я нӕ иронау куы зӕгъон, фӕлӕ афтӕ хуынди пост контроля токсичности выбросов. Мӕ машинӕ куы рацыди, уӕд ӕй бӕрӕг кодтой. Куыд рацыди, куыд цас ӕвзӕр буаргъӕдтӕ, уый ма кӕд ӕвзӕр уыди, уӕд ее отрегулировали. Ӕртӕккӕ уыцы хъуыддаг никуы кӕнынц. Ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ, дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй мы уже ӕндӕр строй у. Мӕнӕ кӕй кой кӕны, уый тыххӕй фӕндӕгтӕ дӕр ӕвзӕр сты. Мӕнӕ горӕты ӕхсӕнадон советимӕ мах цыдыстӕм, мӕ горӕты уынгтӕ бӕрӕг кодтам. Ӕмӕ горӕты уынгтӕ дзыхъхъытӕ сты, ӕмӕ уыцы дзыхъхъытыл куы рхауы машинӕ, уӕд уӕлдӕф тынгдӕр Гуыбар-гуыбур кӕны. Гуыбар-гуыбур кӕны, ӕмӕ чи при торможении, при остановке, при набирании скорости, афтӕ хуыйны, уӕд фылдӕр ӕппары ӕвзӕр буаргъӕдтӕ. Фӕлӕ сӕ цӕй тыххӕй ма зӕгъ, мӕнӕ уый размӕ загъта, ам электросинк сӕхгӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ фӕнды. Ӕз кӕд фӕнддӕр дзырдтон, нӕ республикӕ ӕнӕ куыстуатӕй фесӕфдзӕн. Куыстуӕттӕ хъӕуы Ирыстоны, фӕлӕ ахӕм куыстуӕттӕ ӕмӕ сыгъдӕг куыстуӕттӕ, чистое производство уырыссаг афтӕ хонынц. Ӕмӕ мӕнӕ мах уый тыххӕй тох кӕнӕм, алы ран дӕр, мӕнӕ алы совещании дӕр поднимаете эти уыцы вопростӕ рахӕссӕм дзырдуатмӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ мах фӕнды, цӕмӕй электроцинк къаддӕр ӕппара, фӕлӕ ӕхгӕнгӕ ма скӕна, ӕмӕ кустӕ кусой ӕмӕ республикӕн пайда кӕной. Стӕй ног заводтӕ куы саразой, ног куыстуӕттӕ, уӕддӕр хорз у республикӕ. Фӕлӕ мӕ комкоммӕ дзурын экологон хъуыддагӕй сыгъдӕг уымӕ гӕсгӕ. Бузныг, Таймураз, аздӕхдзыстӕм ма ацы фарстмӕ. Комкоммӕ Таймураз кой кодта экономикӕйы тыххӕй, зӕй афтӕ ӕмбарын. Уӕнӕ Джызӕлӕй цы Таймураз ӕрбадзырдта, уый дӕр уӕзласӕнты тыххӕй куы дзырдта, уӕддӕр ай дӕр гыццыл экономикӕимӕ баст. Уыцы уӕзласӕнты чи бады, уыдон дӕр сфӕцӕн сӕ хорз цардӕй дыууӕрдӕм нӕ кӕнынц уыцы уӕзласӕн хӕдтулгӕты. Гӕнӕнимӕ сын гӕнӕн куы уаид, уӕд бадиккой сӕ сыгъдӕг хӕдзӕртты ӕмӕ коктейльтӕ нуазиккой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ма Иван дзырдта, адӕймагӕн йӕ гуыбын куы фӕдома, уӕд экологимӕ дыккаг хъуыддаг ын у экологи. Таймура, Руслан, куыд дӕм кӕсы, ацы баланс куыд ис ссарӕн? Куыст, экологи, куыст, экологи. Цавӕрдӕр баланс цы хъӕуы ссарын ӕхсӕнадон змӕлдтӕн ис сӕ бон цы у? Ӕнцонӕй йын дзуапп раттӕн нӕй, фӕлӕ цыдӕртӕ архайӕн ис. Фыццаг мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ ацы КАМАЗтӕ. Таймураз куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ электроцинк дам куы раппары, уӕд ӕй ӕмбарӕм нӕ улӕфтӕй. Фӕлӕ дӕ рӕзты КАМАЗ куы ацуа, уӕд бирӕ хӕдтулгӕты сӕ рудзгуытӕ ӕхгӕнынц, ахӕм фӕздӕг калы. Ӕмӕ нӕ сахарӕн йӕ алыварс фӕндӕгтӕ куы кӕниккой, ӕмӕ цӕмӕй уыдон горӕты хуылф уӕддӕр ма цӕуой. Стыр сахар ну махӕн, стӕй ахӕм фӕтӕн нӕу. Цӕрджытӕ дзы бирӕ ис, фӕлӕ фӕтӕнӕй бӕрц фӕтӕн нӕу. Уыцы баскеттӕ куы рбацӕуынц, уӕд адӕмӕн сӕ уд фӕхауы. Тезгъо кӕнынмӕ уынгты нӕ фӕцӕуынц, бирӕты фӕфӕнды. Уым, дам, уӕзласӕн машинӕтӕ ахӕм фӕздӕг калынц ӕмӕ, фӕлӕ уый нын зиан дӕр у, зӕгъгӕ, нӕ пайдайӕ. Мӕ кӕртыты тезгъо кӕнынц ӕддӕмӕ нӕ цӕуынц. Стӕй ма уыцы охыл зӕгъынмӕ хъавын, мӕнӕ Тынг бирӕ знаггад хӕссынц, зондзыстут ӕй сымах дӕр, кооперативон гаражты чи сты, уыдон цӕмӕй ӕхца бафидой ӕмӕ мӕнӕ куыст чи кӕны, сӕ брӕттӕ сын ласой, ӕрӕмбырд кӕнынц брӕттӕ ӕмӕ ма сыл ноджы цӕлхытӕ дӕр ныккалынц, ӕмӕ сыл стӕй дард бафтауынц. Мой куы спилон кӕны, йӕ уӕд цалдӕргай километртӕм сӕ фӕздӕг цӕуы. Ӕмӕ уыдон та, Иван куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ мах сын куы дзурӕм, уӕд сын уыйбӕрц ахадын хорз нӕу мах ныхас. Фӕлӕ хицауадӕн йӕ бон кӕмӕн у, ӕмӕ сӕ чи бафхӕра, уыдонӕй куы тӕрсой, куыд ис ныхасы мидӕг, лӕг лӕгмӕ ӕгъдау куы нӕ хъуамӕ тӕрсгӕ кӕна. Сӕм кӕд ӕгъдау нӕ хъуамӕ тӕрсгӕ. Кӕд ӕгъдауыздыгӕй нӕ аразынц сӕ куыстуат. Уый та сӕ бон кӕмӕн у, уыцы куыстуӕттӕ хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой уыдонмӕ. Ӕмӕ уӕд нӕ цардуаг фӕхуыздӕр уыдзӕн, нӕ улӕфт. Ацы фарста фӕкарздӕргӕнӕн ис. Ӕз дӕлӕ кӕм цӕрын, йӕ уым нӕ бауырдзӕн, фӕлӕ мӕнӕ тротуартӕ нӕ, фӕлӕ газонтӕ чи сты, йӕ уыдон сыхгӕдтой, асфальт сыл баластой, ӕмӕ гараж никӕйуал хъӕуы, гараж, гаражы саслам и горӕты. Сӕ машинӕтӕ бынат дзы нал и, ӕвӕрынц сӕ кӕмдӕриддӕрты. Уыдон мӕн йеддӕмӕ ничи уыны, кӕннод уым чи цӕры, уыдон йеддӕмӕ сӕ ничи уыны. Чи сын радта, уый бармӕ бӕх кӕнӕ иуылдӕр цыдӕриддӕр дзы газонтӕй уыдонмӕ дӕ машинӕтӕ сывӕрай алы хӕдзӕртты фӕрсты. Абон ма райсом уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Мӕскуыйӕ уынут, цы митӕ кӕнынц, уый. Мӕ балхӕнӕм мах дӕр уыцы йедтӕ чи сты, уый машинӕтӕ чи ласы, уый ма сӕ акӕнӕм эвакуатортӕ ма сӕ штраф кӕнын хъӕуы уыдон. Мах та сӕм кӕсӕм, кӕд, кӕд рауайдзӕн та уыцы хъуыддаг. Афоныл кусын хъӕуы алы хъуыддагыл дӕр, афтӕтӕ нӕу. Уыдонӕн чи дзуапп чи дӕтты, неужели уым инспектор? Цы ми кӕны Сауду? Нӕхъӕн районты, канд мах район нӕу, мӕнӕ ма сымахмӕ дӕр афтӕ у, ӕцӕгӕн. Хатыр фӕзӕгъын, администрацитӕ кӕй хонынц районты, округты, уыдон ӕвзӕр кусынц. Уыцы хъуыддаджы дӕр вообще дӕр мӕнӕ брӕтты тыххӕй дӕр узал хатыр фӕзӕгъын, уыдон хорз куы кусиккой, махӕн ӕхсӕнады сӕ бон цы у, ӕхсӕнадӕн сӕ бон у, зӕгъой, дзурын. Уыдонӕн та бартӕ бирӕ и, бартӕ. Мӕ уыцы хъуыддаджы дӕр пълан сӕвӕрӕн дӕр и, ме бафхӕрӕн дӕр и. Мӕ загъта, администрацитӕ, округты мӕ районты уыдон ӕххуыс у тынгдӕр. Рдӕбон Таймураз ӕвӕццӕгӕн раст загъта, цалдӕр хатты нӕ ныхас кӕрон уыди ахӕм хицауады бӕрндарджытӕ хъуамӕ ахӕм, ахӕм, ахӕм хъуыддагмӕ цӕст ӕрдарой. Ӕмӕ Таймураз раст загъта, уыдонӕй дӕр ма дам ам исчи куы бадтаид, уӕд дам нӕ ныхас хуыздӕр рауадаид, уый тыххӕй ма уый уымӕн дӕр уыдаид йӕ хицауады цӕстӕнгас дзурын. Ганимӕ стыр ныхасимӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы. Махӕм темӕтӕ кой ӕрмӕст цӕмӕй стыр ныхасимӕ баст адӕм ма цӕуой, фӕлӕ ацы фарстӕн бӕрны чи цӕуы, ахӕм адӕм дӕр нӕм уый раст хъуыды уыди. Фӕнды ма мӕ бафӕрсын, цы уавӕр и, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ цы хъавынц кӕнӕ гӕнӕнимӕ цы уыдзӕни, Таймураз дзырдта, сыгъдӕг кондад, сыгъдӕг производство куы уа, уӕд ног завод дӕр гом кӕнӕнт. Мӕнӕ ныр арӕх фӕдзурынц, Кремнийы завод кӕй хъавынц саразынмӕ. Иутӕ дзурынц, ног технологитӕ уымӕ сыгъдӕг уыдзӕн, адӕм афтӕ дзурынц, мах сайын нӕ бакомдзыстӕм, нӕнӕниздзинадӕн ӕвзӕр уыдзӕни специалисты цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ ам ахсджиаг у. Иван, цы зӕгъдзынӕ дӕ ахӕм заводы тыххӕй? Значит, уыцы фарста ныртӕккӕ ахсджиагӕй ӕвӕрд цӕуы Ирыстоны ӕмӕ йыл адӕм стыр сагъӕс кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй куыд бамбӕрстон мӕ фехъуыстон, афтӕмӕй ӕнхъӕл сты мӕ хицауад афтӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы завод саразӕм. Ӕз ын мӕ уынаффӕ зӕгъдзынӕн, ӕз дзырдтон хицауадӕн йӕ тӕккӕ хицауимӕ. Ӕмӕ уый загъта, мӕнӕн мӕ бон афтӕ гӕнӕн нӕу, ӕмӕ инвестицитӕ чи кӕны, уыдон адӕмӕн ма равдисон. Ӕмбарут ӕй, цӕй кой кӕнын. Инвестици кӕны, уӕд ӕй адӕмӕн равдис, ӕмӕ дын ӕй кӕд аргъ радтой, ӕмӕ йӕ адӕм зӕгъой, хорз у, уӕд ӕй скӕндзӕн. Экспертиза. Ӕмӕ Общественная экспертиза. Ӕрбаласта сӕ бынатмӕ, ӕмӕ сын зӕгъы, ацӕут, равдисут уӕ Кремниевый завод адӕмӕн. Кӕд специалисттӕ ӕмӕ адӕм зӕгъой, скӕнӕм ӕй, уӕд ӕй скӕндзыстӕм. Кремниевый завод гыццыл хъуыддаг нӕу. Иу цалдӕр нымӕцы уын зӕгъдзынӕн. Йӕ фыццаг заводӕн йӕ аргъ у 10 миллиард сомы. Дыккаг хайад у 20 миллиард сомы. Ӕртыккаг хайад энергетическое снабжение 5 миллиард сомы. Йын сӕ бафтау, ӕмӕ уыдон сӕ йонг хца сты, уый дӕр зоны. 55. 55 миллиард, миллион нӕ, фӕлӕ миллиардтӕ. Ӕмӕ уыдон йӕ бон уыд афтӕ хцатӕ дӕттын кӕмӕн у, уый ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ цыфӕнды хорз экспертизӕ йын куы скӕной, уӕддӕр адӕмы фӕнд куы нӕ уа, ӕмӕ адӕм мӕн куы нӕ бамбарын кӕнай, ай ӕдас у, уӕд ӕй ничи бауадздзӕн. Ӕмӕ адӕм уый тыххӕй стынц, мӕ хицауадыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал ӕууӕндынц. Ӕмӕ куы нӕ ӕууӕндой, уӕд хицауад хъуамӕ хӕййонг бакӕна ӕмӕ сыл ӕууӕндын райдайой. Кӕрӕдзимӕ фӕндаг цыбыр хъуамӕ уа. Уый куы нӕ уа, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Ӕмӕ мӕн фӕнды ӕви зӕгъын, бафтаудзысты ма ноджыдӕр, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ бирӕ мӕнгард ӕвзӕр буаргъӕдтӕй йӕ технологийы. Фӕлӕ марг дӕр гыццыл куы цӕуа, гыццыл чи у, уый зиан нӕ кӕны, марг дӕр. Мӕ хъуамӕ ахӕм технологи уа, ӕмӕ адӕм уой ӕдас. Уӕд адӕм сӕ фӕнд рахӕсдзысты, мӕ уыдзӕнис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Беслӕн ӕфхӕрд адӕм сты. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, цӕй кой кӕнын, уый, ӕмӕ Беслӕны уыцы хъуыддаджы мидӕг хъыгдарын нӕ хъӕуы. Абон ӕй афтӕ ӕмбарын. Бынӕттӕ бирӕ и, ӕндӕр бынӕттӕ. Ӕмӕ мын дзы иу бынат ӕз мӕхӕдӕг дӕр равдисдзынӕн. Дӕлӕ нефтеперерабатывающий завод кӕм кодтой, уым дзӕвгар площадь абон дӕр, уым дзы ницы кусынц. Кӕйдӕр зӕхх у, афтӕ йӕ фехъуыстон ӕз. Фӕлӕ хицауад хъуамӕ бакӕна афтӕ, ӕмӕ кӕйдӕр зӕхх райса, ӕмӕ уымӕй хуыздӕр бынат дзы мӕнмӕ гӕсгӕ никуы и. Ме уым скӕнын хъӕуы уӕд. Ну, ахӕм стыр инвестицитӕ дӕр нӕ фесӕфдзысты, адӕм дӕр ӕдас. Стӕй горӕтмӕ хӕстӕгдӕр нӕу. Ӕз ма бафсӕрдзынӕн. Мӕнмӕ диссаг уый кӕсы, ми адӕм кӕцӕй базыдтой, уый цы завод араздзысты. Проект нӕй. Афтӕ дӕр нӕ кӕцы ранӕй аразынц, уый дӕр нӕ зонынц. Бынат бӕрӕггонд нӕма у, фӕлӕ адӕм кӕцӕй базыдтой, уый бӕрӕг нӕу. Емӕ йӕ ныхас фылдӕр у. Хъуамӕ адӕмимӕ хицауад ӕнгомдӕр дзура, ӕнгомдӕр. Фыццагӕй кӕмӕндӕр ма зӕгъ, фӕлӕ адӕмимӕ баныхас кӕн, мӕнӕ куыд загътам, афтӕ. Хъуамӕ фыццаг равдисӕм, мӕнӕ нӕм ахӕм хъуыддаг ис, мӕнӕ проект бахастой, мӕнӕн уыйас пайда уыдзӕн, адӕмӕн та ӕвзӕрдзинад нӕ хӕсдзӕн. Ауыл ныхас код. Цавӕр рауади, афтӕ уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Цалдӕр завод уыдис, ӕмӕ нӕдӕр проект, нӕдӕр ӕндӕр афтӕмӕй йӕ скодтой, уый фӕстӕ райдтой экспертизӕ кӕнын. Ӕмӕ адӕм нал ӕууӕндынц. Ӕмӕ йӕ уый у бӕллӕх. Ӕмӕ адӕммӕ хӕстӕгдӕр ӕрбацӕуын хъӕуы. Уый куы нӕ бакӕна хицауад, уӕд дарддӕр ноджы фыддӕр уыдзӕн. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Бузныг, Иван, мӕнмӕ гӕсгӕ кӕронбӕттӕн ныхӕстӕ ӕнӕхъӕн темӕ дӕр бахатдзӕг кодтой. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг фӕци Руслан, Иван, Таймураз, стыр бузныг уын зӕгъын, абон кӕй ӕрбацыдыстут нӕ студимӕ, ахӕм ахсджиаг ныхас кӕй акодтам, ӕнхъӕлмӕ ма уӕм кӕсдзыстӕм. Ӕз та уын хӕрзизӕр зӕгъын, дзӕбӕх ут.